Sabaydi, you are so beautiful. Sabaydi. Bir teorinin tam kalbindeyiz. Size bu teoriden bahsetmek istiyorum. Ben bu teoriyi yıllar önce okumuştum ama buraya geldiğimde bir kez daha kitabını bu hostelde bitirdim. Yönetilmeme sanatı. James Scott'ın Yönetilmeme Sanatı diye bir kitabı vardır. The Art of Not Being Governed. Bulabilirsem internetten yapıştırırım sol tarafa ya da sağ tarafa, görürsünüz. Bu kitapta James Scott çok önemli bir kavramdan bahseder. Evet, antropolog James Scott Zomya teorisini popülerleştirdiğinde antropolojide ezber bozdu. Çünkü 2,5 milyon kilometre karelik bir alan. Tam şu anda kalbindeyiz. Laos, Vietnam'ın kuzeyi, Myanmar, Tayland'ın dağlık kesimleri. Bu bölgelerde yaklaşık 150 milyon insan yaşıyor. İşte bu 150 milyon insanın neden bu bölgelerde yaşadığına dair önemli bir teori ortaya attı. Nedeni şuydu. Mekong Deltası ve çeşitli nehirlerin oluşturduğu bereketli topraklarda, düzlük alanlarda kurulan kraliyet, tek adam zihniyeti, dönemin diktatörlükleri diyeyim, dönemin aile zenginlikleri, yandaşlıklar, şunlar bunlar kaçan insanlar tam bu bölgelere sığındı işte. Şu anda da bu bölgelerdeyiz. Nedir Zomya? Merkezi devletin kontrolünden kaçan Asya kabileleri. Tekrar ediyorum, merkezi devletin kontrolünden ve baskısından kaçan Asya kabileleri. İşte bu Zomya denilen kavimlerin, kabilelerin tam kalbindeyiz. Yani devletten kaçan, devletin baskısından, merkezi devletin baskısından kaçan Asya kabileleri diye geçer. Yüzyıllardır devlet otoritesine girmemek için daha çok böyle yüksek, yani şu anda bulunduğumuz gibi yüksek dağlık bölgelerde ya da dağların ortasındaki nehirlerin kenarlarında yaşıyorlar. Yüzlerce yıldır böyle, özellikle modernizasyon sonrasında. Yani Fransız sömürgeciliği, buradaki kraliyet, tek adam rejimi, işte o kraliyet ailesinin kendi zenginliğiyle halkı sürekli sömürdüğü zamanlarda buradaki kabileler oralardan, o merkezi hükümetten, merkezi devletten kaçıyorlar.
Peki James Scott'ın bu teorisi neden ezber bozdu? Çünkü antropolojide herkes değil ama bir grup insan devletin insan için yararlı olduğunu düşünen temellere sahipti. Yani insanlar devlet kuruyordu çünkü devlet sığınılacak bir noktaydı. James Scott tam tersi dedi. Devlet insanlığın düşmanıdır. Devlet insanların sığındığı değil, insanları sömüren bir olgudur. Bu teoriden yola çıkarak antropolojide Zomnia teorisini üretti. Scott, Yale Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve antropoloji profesörü olarak önemli bir noktada olan bir bilim insanı. Ve antropolojide kendisinden önce bilinen bazı kavramları değiştirdi ve inanılmaz derecede sarstı. Art of Not Being Governed, History of Upland, Southeast Asia. Yani Türkçesiyle söylersek, hükmedilmemenin sanatı. Hükmedilmemenin sanatı. Yaygın Güneydoğu Asya'nın anarşist tarihi. Profesör Scott bu önemli çalışmasında, Amerika'da Yale Üniversitesi'nde bu önemli çalışması için bayağı bir bölge dolaştı. Şu anda bizim yaptığımızı yaptı, tabii ki daha akademik amaçlı bir biçimde. Kavram aslında William Van Schendel tarafından ortaya atılmıştı ondan önce. Ama James Scott kavramı aldı ve onu çok daha geniş ve aynı zamanda bilinen antropoloji bilgisine, dönemin bilgisine eleştirel bir biçimde ortaya attı. Neydi bu bilinen antropoloji bilgisi? Bu antropoloji bilgisine göre bu bölgede yaşayan halklar gelişmemiş, çünkü coğrafi olarak zor bölgelerde yaşıyorlar. O nedenle de herhangi bir devlet kuramamışlar, o aşamaya gelmemişler. James Scott bunun böyle olmadığını söyledi. James Scott'a göre bu alan dünyanın en yüksek devlet dışı alanlarından biriydi. En yüksek sayıda insanın yaşadığı devlet dışı alanlardan bir tanesiydi. Tabii bu son 50 yıl, son 60 yılda bahsetmiyoruz. Bahsettiğimiz süreç tarihin derinliklerinden itibaren. Yani örneğin Tayland'da bir devlet var. Myanmar'da bir imparatorluk var. Hindistan'da bir imparatorluk var. Ama bunlar daha çok vadilerde, ovalarda, nehirlerin bereketli kısımlarında kurulmuş bir biçimde. Zor coğrafyalarda değil. Yani bu şekilde zor alanlarda değil. Şu soruyu sormak gerekiyor. Neden insanların ciddi bir nüfusu, ciddi bir kesimi bu bölgeleri tercih etti ve bu bölgelere geçti? Scott'a göre Zomya'daki dağlık bölgelerde yaşayan insanlar bilinçli olarak devletten uzak durdular. Yani sadece coğrafya olarak değil, aynı zamanda burada bir tercih söz konusuydu. Ovalarda kurulan devletlerin vergi toplaması, asker alması ve zorunlu çalışma uygulamaları vardı. Bu baskılardan kaçan topluluklar zaman içinde yüksek dağlık bölgelere göç etmeyi tercih etti. Zomya halkları genellikle ilkel ya da barbar olarak tanımlandı kendisinden önceki antropolojik metinlerde. Bu metinlere göre ilkel ya da barbar halkların ilkel kalmasının nedeni devlet olma aşamasına gelememeleriydi. Yani ilerlemeci kuram. Scott buna karşı çıktı. Bir ilerleme sürecinden değil, tam tersi bir direniş sürecinden bahsediyordu Scott. Yani buradaki insanların yaşam biçimleri bir geri kalmışlık değil, aksine devlet kontrolünden kaçmak için bilinçli olarak yüzlerce yıldır sürdürülmüş bir yaşam tarzıydı. Tarım biçimleri, sosyal düzen ve kültürel normlar bile buna göre şekillenmişti. Otarşik, yani kendi kendine yeten, küçük ekonomilerle kendi ihtiyaçlarını gideren halklardan bahsediyoruz. Güneydoğu Asya'nın dağlık kesimlerinde yaşayan halklar, kabileler.
Zomya halkları devletin onları okunabilir hale getirme çabalarına karşı stratejiler geliştirdi. Yani devletin saymak, kontrol etmek gibi nüfusla alakalı iktidar pratiklerine karşı stratejiler geliştirdi. Okunabilir olmayı reddettiler. Ne demek okunabilir olmak? Bugün bence daha da anlaşılır bir şeyden bahsediyoruz. Belki 150 yıl önce, 200 yıl önce okunabilir olmak sadece bir kağıda yazılmaktı. İsminin, adının, sanının yazılmasıydı. Ne bileyim, bulunduğun toprağın kaç dekar olduğu, kaç hektar olduğu, ne kadar toprağa sahip olduğunun yazılmasıydı okunabilirlik, okunabilir olmak. Ama devlet tarafından okunabilir olmak bugün kredi kartından tutun, çipli nüfus cüzdan, nüfus kimliklerine her şeye kadar okunabilir olmaktan bahsediyoruz. İşte Zomya halkları devletin saymak, kontrol etmek ve vergilendirmek istediği yapıyı zorlaştırdılar. Bu topluluklarda barter sistemleri yaygındır. Yani takas sistemleri. Çok uzun zaman para yerine takas sistemlerini kullandılar. Anlattıklarım devletin mülkiyet ve merkezi ekonomi anlayışına alternatif bir yapı oluşturdu yüzlerce yıl. Scott'ın bu çalışması devlet-toplum ilişkisini yeniden düşünmeye açtı. Modernleşme süreçlerine farklı bir bakış açısı sundu. Yani insan oluşun son noktasının devletleşme olmadığını, aksine uygarlığın bir aparatı olarak, sınıflı toplumun bir aparatı olarak devlet mekanizmasının aslında insanlığın evcilleştirilmesi, terbiye edilmesi, boyun eğdirilmesi anlamlarını taşıdığını gösteren bir çalışmadır Scott'ın çalışması.